asai faide no no yasa na pan kare ya kana mangsa kare tong khai tong ani kha jishna asai faide nâng khó xa phải đi lang mani satya ngày nay ani khắp sinh ngô nâng tông khai ra đi tông khai to ani khắp Jishna asai phải đi asai phải đi no no yasa na pan kare ya phana mangsa kare bước khắp bước sau nâng asai phải đi ang hai sông đà la nâng khó xa phải đi satya ngày nay ani khắp sinh ngô nâng tông khai ra đi tông khai to ani khắp Jishna asai phải đi no no yasa na pan kare ya phana mangsa kare ya phana mangsa kare ya phana mangsa kare
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Thầy mừng cười tòng thai, cáp mừng cười tòng thai, bẹc to cười tòng thai, bớt sắc rụp mà cười tòng thai, nó nai sinh cười tòng kha, tiar khét tòng xí đi, tay jora kawang cười kha, bodak ti phai nai. Pandane pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk son ang haina hai tini ni pandawo hamjakma tei chibai rawi borom rawi pandawo lam sogjaphiyo narok no jotto no belai ke hambai o pandana nai mani bagui tei kaitorni kok thai rok no khna ragui srang ragui tamani bagui narok no belai ke hambai tei bo om haike o pandano nai di kaitorni kok thai rok no khna ragdi srang ragdi hake nang no kaitorni kok thai rok no tei bo busi mannai Holani hamari mannai. Jeng tini ke khnalainai phunuk jakmani bisap rem nei chisani tang nei nisimi tang ba jorana tui. Oro jeng khnalainai bisi saisa subrai Jisu Kristo bini khaksangma kepleng haphang snamma ulokhe o hani bebak ari rokno kebeng nai rokno bo kereng sa thayo tonoi sinai. O hano no o sengsar no bo bini bsharokni tonjaknai thai khlaiwi snamwi rophainai hakatal nokhakatal khlai rophainai bo tabo kaitor tongmani chukno ha abonono oro Jerusalem katal hanoi sawo abo tai kuchugo tonglakha ongkhori phainai o hawo tongnai borok nuk sabdrop kuchugo tabo poito khlaibono naisingui tongnai rokle subrai bai baksa a Jerusalem katalo matongi bai sinai hamjakma kepleng khaksangma kepleng tongthokma kepleng angui tongphlai sinai a tongthai Jerusalem katal tei hakatal phari okok thai rokno tui chung tabo kaham khe khnalainai srunglainai tamo khe rachap mung tang sa sakang khnawi bakhana tiyar khlai nalai grana
khnawi tongjanai khapani kichino ang tinini o langmani kharang pandao mathanisa subrai Jesu Kristoni mangkathar bai haina hai khapang ya pharei lamsok japhiu kiching tinini pandao kiching khnalaibana teisrunglaibana wansolaibana phunuk jakmani bwchap remnai chisani tangnai smi tangba jorana teiwi khnawi tongjanai khapani kiching oro chung puila sikang khuk tangai nalai krisnai phunuk jakmani bichap remnai chisani tangnai otama sijak tong oro chung sijak nalaibo ang Jerusalem katal a kamiyong katharno chukno hani kaitorni aroni ongkhori phaiman nukha hamjak katal haike kanui chumui tiar engei chamrai katal bai malaina phaima haike ongkhori phaiman nukha oma haike chungro sijak nalaibo kiching ang poito khlaima khe hai chung kaitorni joto bwsarok a Jerusalem katalo matongnai chukhano teiwi nung bahai mawan sukna kiching joto bororok wansukbaibo abo naithokma tongthokma kwplung kwrungsa thai ongnai kya nei abono Jerusalem katal kamiyong katal ongnai tongkha kiching o Jerusalem katal no smai kachamni o hani Jerusalem kacha hanai takha kadi abo hainani tawan sukti Jerusalem katal wngkha tongjaknai mothani bagwi molbrum brumni bagwi snamjakmani thai siabo Jerusalem katalo mothano tongrona bagwi subrai Jesu Kristo snamani siabo John simani kothoma kaham rem chibreni tangnai smi tangtha jorao subrai Jesu Kristo sau aphani nogo tongthai kwbangma tongo ang norok ni bagwi tongthai snam sogwina thango wngya khe norokno ang okok saglak khamung ang thangmaiwi norokni bagwi tongthai snamwi wano ulo ang kiphilwi phaiwi norokno ani oro tang phaiwana hakhe ang tongthanio norokbo tongwi manwana amai khe chungro seijak nolaibo khnawi tongjanai khapani kiching chung phunuk jakmani bwchap remchi chukuni tangsni smi tangchar jorao nuklaikha bisi saisani swakango Kristo phirogwi phaina swakango mothakhe bihik hamjak katal khlai merasa kaijakmani Paul Epis bisap rembani tangnai chiba nismi tangnai chidok jorao samani nangsokha orokhe bo arotma hisaba bosao o sai hamjaknai rok Kristo bo sakno rowi mothano hamjak ma haine norokbo nihik sorokno hamjakdi mothano twiyo sui kuphur khlaibaiwi bini kokbai abono kaitorni yako yapharei rona hneise bo sakno ruwo amai khe chungro seijak nolaio kiching Kristoni buso khe poito khlainai rok bus thumjak bainai subrai Jesu Kristoni buso khe poito khlainai rok bus thumjak bainai bebak chayar rok cherjak bainai sokat rojak bainai motha no bo kok bai sunai kaitoni kok thai bai bebak no srai khe makago Epis bisap rembani tangnai chisniwo chung seijak nolaio kiching motha no sap sutra khe majra kwrwi khe koso kwrwi khe kodroja kwrwi khe eba tei mungsa derama kwrwi khe naithok rosogwi boni thani yapharwi manna twi khe bo amono khlaio amai khe chungaro Epis bisap rembani tangnai chisnio seijak nolaio abono chung oro remnai chisao manlaio kamiyong kathar Jerusalem katal chukhani kaitorni aronise phaio hamjak katal chamrai katal bai malaina phaima haikhe panda khe bisi saisani swkang ose wngwi paikha boprok malai bisi sni o hao tekto kotor nangwi tongma jorao nokha sakao subrai Jesu Kristo bai mothani panda wngwi paikha tabuk pandani chalaimung nonglaimung tongthoklaimung khe biyang wngsinai hamale bisi saisa o hayungo phiya tabuk bisi saisabo paiwi tongkha motha bai Kristo no bihik bai bwsai hai hanui Paul teibo Epis bisap rembani tangnai chisar nismi tangthang chinui jorao sao
Amo hijak tongma bisingni kok tongma tabuk chini bagui phiok rojakha. Kaijak laimung haide te tongthok mung tong. Haide kiching kaijak laimung suk tongthok mung khaksang mung te kerina. Amo kaitor borokni bagui panda klaimani jottoni sai korsakuk. A iden thaiblungo ebibai adumno kaitor puila kaigramani. Ebibai adumno puila kaitor a tongthok mung khaksang mung no rogramani borokni bagui bo snapmani. Kiching aboni bagui kaijak laimung suk tongthok tekrei abo kaitorni hamarise. A iden thaiblungo chengmani phia amo belai nangmani samungse. Abose tabukni borokle kaijak laimungno thangui tongma haikese tongnai baisio. Kiching chung abo hai khaithai krei kaijak laimung abo naithok khe kaitor musung tuikese chung panda khlaina nango te kaitorbo abo hai khe nang engtheng nei naio. Je ngni bu oro Paul phola bai koboljak poito khlainai rokno se sao. O asuk sajakma rok borokni bagiya. Omotui rok phola kmajak rokni bagiya. Phia jotto poito khlainai bu abono rojaklak. Epis bisap rembani tangsi saro Paul sekangno sajak. Phola bai dului tijakdi. Elambago oro siminu phola gatharni bagui samung khlaina kobokjago. Jepro busai bihikno hamjago. Bo sakno se hamjago nei angle mawan sugo kiching. Bihik angnai rokni thani busoi abo haina. Bihik busaino jepro hamjago bo sakno se hamjagi tongkha. Jepro yakungo ksa sao jeng busuk se joton khlailai haide kiching. Bihik bu sakni bahan sakni bekreng aboni bagui chalarok bwrwirokno joto makhlainai bwrwirokbo chalano joto makhlainai. Omo chungno raisamung bichap rem neini tangneichi thanisimi tangneichi bao talang philang khata okok thai. Borok ri krilai tei borok khoroksa tei khoroksano sinilaio. Khoroksa tei khoroksano hamjaklaio. Omai ke chara seijak nolaio. Paul epis bisap rembani tang thasini o sabo hakhe ang abono hai nei Romo abo Kristo bai mothani kokse. Chokhao chung soi bohai nai. Johon boni puilani koktun bichap rem thani tangni o sabo khajani takurok chung tabo kaitone busa tamkhe chung ulo tamo angno abo gahamkhe saimani yako haipana chung saimano Kristo nukjakprukhe chung bohaina angnai tamni hinba chung bono abohai nuknai khnawi tongnai khapani kiching subrai Jisu Kristo ni busak angkha chung sasa busak oro tongo oro kri angmanai jan busak olowo chung bono poito khlainai rok bohaina chung sasa busak Jisu ni hai khe chungbo mannai. Mol brum brum chung bobai tongtho khe matongnai khaksang mungkuplung khe matongnai kap mungkri khe matongnai aro tei sumsok kri khe matongnai chokhani suai rokbo haina subrai Jisu bai gana khe tongbainai. Khnawi tongnai khapani kiching oro phunukjak mani bisap remni sisani tangthani simi tangbri jora ottoma seijak tong sung khuk tangui nalaigirasiona oro sung seijak nolaio ang asuk phangni sotonui hai nei sama khnakha tabu kaitor borok bai tongo. Bo borok bai tongnai phia borok bini borok angnai kaitor sakphang borok bai tongnai bo borokni kaitor angnai bo borokni mokolni beba muktui huironai borok tei thina nanglak muisubuk chawi tei kapna nanglak bwsak rok sajakna nanglak aigi tongmani bebakno kma baikha amai ke chungaro seijak nuklaio khnawi tongnai khapani kiching John seimani kothoma kaham
rem sani tangchi brio jeng johon bai sajak laika tamahi male hake kok thai baha buthui engkha hake jengbai tongo mamai ke bo sawara a bahan buthui krus rojakka krusako khaji jakka hake bo jengsa busak tiwi basai thangkha thimung no mesenai chukha kasai thangkha jeng bo jengsa busak mannai subrai Jesu Kristo ni tongmahai subrai Jesu Kristo ni jengsa busak haike jengbo jengsa busak mannai phia jeng bo bai Jerusalem katalo ma tonginai busuk se tongthokma kok khanathokma kok khakngma kok haide kijing nang tomono Jerusalem katalo subrai Jesu Kristo ni busak haike jengsa busak manui bo bai malbrum ni bagi tongthokui khaksangi tongoinani musungkha angke jora kaham tabokno Jisuno poito khlainani bebak somsok yakarui nang tabokno Jisuno poito khlaidi Jesu bai tongnani saktharsidi khanami tongnani khapani kiching hayungni borok khaksang mungkri gja tamoke Jerusalem katalole tei kapmung muktui akrok tonglakha arote walalai mungkri moklai mungkri khanami tongnani khapani kiching tei thimung tonglak nei chang thaising khuk tanglai mani abono tei chang tabokan sulainai borok theibayo o hayung engkha simalung kotor thakjak tamoke abo tirok bebak paithangnai Jerusalem katalo tei simalung hakor akrok tonglak kijing phonokjakmani bijap remni chisani tangbo jang thanglaisono aro jang sijak nulaigo afro asuk phango asugui tongnai hainei shakha tabuk ang bebakno katal khlainai bo ano hainei bo shakha o kokno sidi tamni hinba o kokrok kubui poito bo khlaimano omai ke changro sijak nulayo kiching bo bebakno katal khlaibai sinai subah male subrai Jesu Kristo ang ju chajak kukmani le omose sakno hafar thakjak hai ma tongo phiaba aro jaga Jerusalem katalo subrai Jesu Kristo bai tongai bhru belaike tongtho thokhe bebakno sijakhe aro subrai Jesu Kristo ni ilem manui bebakno saiman jakhe ma tongine abono sang belaike jutsajago phia ang je khlaina charona muchung marokno waisa phanu khlaibu mania charoibu mania abono aroke charoi mansinai khlai mansinai khnami dongnai khapani kiching tamukhe bo ano sao nono sao ang bebakno katal khlai paibai sinai nang haino hai chengui manphinai nei khnami dongnai khapani kiching angle a katal no na naising tongjasio tini mungsa samungsaromaya tabok afroke charoi mansinai khnami dongnai khapani kiching chengaro yakobo jora tongkhoba tei kisa nakhori nale siwana khanawai nale siwana phunukjakmani bijap remni jisani tangdok ni simi tangstin jora ottoma sijak tong oro chongmai ke sijak nulaigo botei bosakha paisukha angna alpha angna omega angna yaphang tei angna busuk tei kangjak nai borokno ang mothangnai tuimukni tuino ahaina khannai keplai engnai borok bo amono ani thani mannai ang bini kaitor engnai bo ani angsa engnai amai ke changro sijak nulayo khnawi tongjanai khapani kiching o kokthai sirowi ruwo o kokno sanaisa subrai Jesu Kristo nei khnawi tongjanai khapani kiching subrai Jesu Kristo na yaphang bono busuk bo sengphlai mangkrei thakphlai mangkrei subrai Jesu Kristo bono se poito khlaidi bono poito khlainai borok bo mothang jak phlainai tamni hinba subrai Jesu Kristo ni thakphlai mangkrei bo o bosapni puilani beremona omohai ke sini jakai se paigrakha tamahi male bon yaphang bono busuk khnami tongani khapani kiching poito khlainai rokni bosaktal kaitono te boni manei rokno kangnai tei borok khak kosomrui rojaknai subrai Jesu Kristo bai mathai simani kotoma kaham rembani tangdok o subrai Jesu Kristo sao
kaitor nai ma tui simi tongna naini rok borok belai belai ke hamjajak kaitor borok no kha kosom rosuk nai amai ke changro swijak no lai kiching poitoni jari bebak poito khlainai rok ne koplai engkha johon ni puilani koktun bijap kangsa rembani tangbribo sawo johon tam hinba kaitor ni bwsarok jotona o sangsarno mechene mana जों अमतै खेनो असंसारनो मेचेनो जों पयतो खलाइमा बाय मेचेनो अमहायके जोहन आरो साव खानाय दंनाय खाफानि किचिं बेबा काइतननि बसारक ख्रिस्टनो पयतो खलाइमा बिसिं तैसे बनि बसा अंगो जोहन सिमानि कथमा काहाम रेम सानि तांचिनिबो साव तामखे बनो पयतो खलाइ यासाक सकनाय रक्नो ब काइतननि बसा अंगरखा अमायके संगार सैजाक नलायबो किचिं बेबाकनो borok mannai अमायके जों थाइचिंग खुक टांलाय माने आबनो तेवि जों तबवान सलायनाय तामनि हिनबा आबो काइतननि बसारकनि थानि कक्रजाक रुम बिचाप रेमचारनि तांजिदकनि सिमि तांजिस्नि जराव जों सैजाक नलायबो जों काइतननि बसा हनै काइतननि फला सिनि फला बाय बाक्सा साव जों बनि बसा ओंमाबाय बनि बररकनि बागै खाथिवै तंमारकनो जोंबो माननाय फिया काइतर ख्रिस्टनि बागै खाथिवै तंमानोबो जों ख्रिस्टबाय बाक्सा माननाय जों ख्रिस्टबाय बाक्सा सातक जाखि बबाय बाक्सानो जों साख्लाय जाकनाय अमायके जों सैजाक नलायो किचिं आंसा ओंनाय नै काइतर साव ग्रीकक बाय आबनो मैह हुयस होनो काइतर सिमिनो साव आंसा नै शैतान साया ड्रागन साया फिया आबो बो अरो साव मथानि पयतो खलायनाय रक काइतरनि बसारकनि बिसिंगो काइसा बरक काइतरनि बसारक खानाय दंनाय खाबानि किचिं जोहननि पैलानि कक्तन बिजाब रेम थामनि तांनि उत्तमा साफि जोहन खनालायबानो अरो बसाव खाजानि ताखौ रक जों ताबो काइतरनि बसा तामखे उलो ताम उन्नो आबो काहामखे साइमानियाखौ हाइफानो जों आसक्ले साइमानो ख्रिस्ट नुकजाक फ्रुखे जों बहायनो ओंनाय ताम हिनबा जों बनो आबहाय नकनाय खनावै तंनाय खाफानि किचिं फनुकजाक मानि बजाब रेम नै जिसानि तांजार तमा सैजाक त जों तेकिसा खना हरै नालायग्रानो यागाव जराबो तंखबा अरो जों सैजाक नलायबो तामखे गिरिनाय रक पयतक्री रक सेलेंमा सिंसा सामों खलायनाय रक बरक बुथारनाय रक तंमों सित्रा टंनाय रक दान्दा बाजि फुनुंनाय रक ताकजाक मोतायनो खुलुमनाय रक ते बेबाक ताताल रक हिंखे बरक हरबाय गन्दकनि लेगो मा टंनाय आबोनो ते बायसा थैमों मा थैमों अमायके जोंरो सैजाक नलायो किचिं खनावै तंजनाय किचिं हा कताल बाय नखा कताल हरनि लेग बाय कमा जाक रकनो मंसा गेलमे गेलथे अंचबा हरिया हा कताल बाय नखा कताल हरनि लेग बाय कमा जाक रकनि मंसा गेलमे गेलथे अंचबा हरिया अमहायके बरक मलब्रुम ब्रुम मा टंबाय सिनाय बरकनो गिरि रनाय पयतक्री खलायनाय ताताल खलायनाय बरक बुथारनाय सुमसक्ति तमाग्लाक अ हाव हा कताल बाय नखा कताल खनावै दंजनाय खाबानि किचिं मैतो नारकदि हा कताल बाय नखा कताल ते सुमसक तंगलाक आरो ते ताताल तंगलाक बरक हाया तंगलाक गिरिजाक नाय क्रिखारो मोटाय हायरक तंगलाक सकाल मांग आगर क्रिखा आबो मलब्रुम ब्रुमनि बागै खलबि पाइजाखा काइतर बाय रसाय नाजाखा पाइथागो अ हरनि कुन्दुर आबो सयसयसे अम ओंखा ते बायसा मा थैमों ते वाइथाम थांगै मा बाजा फिमों क्रिखा आबो मलब्रुम ब्रुमनि बागै काइतर बाय मा काकलाय सकमों आबोनसे हरनि कुन्दुर हनो किसिं जों दिनै सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो खलायनाय बरक बो जहाव सकनाय बनो पयतो खलाया बरक बो हरनि कुन्दुर सकनाय नों जिसुनो पयतो खलायनानै
tini ching seng sidi kijing ching yagobo jora kobang kri khaba orono ma pairo lagres nai buskani pandawo hain hai khnalai phinai o korok no aboni boko sorok no afro ching boni hamari yachaklai phionai kaitor nang bai tongastheng hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no nai tomani bagui te panda paya sak jora kha logui kaitani kokthai rokno khna rogui srang rogui tamani bagui belai ke hambai chung poito khlaiwi subrai no mokol bai thang nuklaya phano bini suija kok rokno khnalaiwi khoktanglaywi bono poito khlai naisingni tongnai rokno subrai daktina phaiwi tlang thangsinai bo chung poito khlainai rokno belai ke hamjago chungno Jerusalem katalo bo bai thang tongma thayo tonrui nai samai kasamni poito khlainai rokno Israel dopharokno tekto kotor jarao subraini mangui satok jakfru gosiwi theimanai rokno kheba ha katalo tonnai arotai theimang tonglakha kapmang tonglakha sakhrup jakmang tonglakha bebak tektorok grei engbai sinai phadi okok thairani bagi chung tabo kaitona hambai lainai te suriwi pandana mathakma bukhak thanglai siona surinai apa kaitona no belai ke hambai nini kok thaini bagi chung belai ke bukha tongthogo tamni hinba chini bagi tongthai kahama tongthai nung snamui tongmani Jerusalem katal abo chung ma tongwi sinai ha katalo nini poito khlainai samai kasamni borogrok Israel dopha te tekto kotorni bisingtui nono gosewi ma thinai rok borok aro sogui bainai ha katalo chungkheba Jerusalem katalo nung baimang ma tongsinai nono belai ke hambai o kothoma kahamni bagui pananai tanai jottoni ni busarokno Jerusalem katalo nung bai ma tongnani chubadi apha borokni nok nukhungni bororokno busarokno takhuk bukhurokno jaitima sakrokno chubadi Jerusalem katalo ma tongnani aro nini ganao ma tongnani chubadi apa kaitor o jorao surio pananai tanai jottoni ni busarokni nok nukhungo borokni nangmarokno nung ojon khe jugalui rawi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhukte bukhuk song jottono o pandano naitomani bagi jeng panda orono muthaklaisinai buskani panda malai laifisnai kaitor nono ni nogot jottono hamari bai khobui tonglangsithang hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khna laigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung ongkha e horjlang khapangni kichi phaidi tinini sungmari wo hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remnoi sani tangnoyo chuknohani ongkhori phainai kamiyung katalni mungtamo A. Ephes B. Nineveh C. Babylon D. Jerusalem katal khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno A. B. C. D. bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply ange manwana Jeng sak-sakno bai mangkhojakna musung layo muitok khlaijaknani musung layo elem baksao
kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana moitok thlai tongbaibana Jisu nang hai kere ini hamzah manau subaya Surai Jisu nang hai kere ini hamzah manau subaya Nini Jisu nang hai kere ini hamzah manau subaya Away
Saboni ng Agartala. Sabona ning Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O pati mo din na tong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Piaba dang mani chara woro zaknai purong mo. Kok shanai holong siro khognai hasteni hapong khatan. Trayo nai tong dinaro chili khara. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জড়ানো বেলায় খেনো না